Талааннаах уһуйааччы, чаҕылхай тренер Дмитрий Петрович Коркин аата Саха сиригэр көҥүл тустуу сайдыытын кытары быстыбат ситимнээх. Кини уһуйуутунан саха уолаттара Олимпиадаҕа тиийэн кыайыы өрөгөйүн билбиттэрэ, өрөспүүбүлүкэни киэҥ сиргэ дорҕоонноохтук ааттаппыттара. Коркин итиллээччилэртэн 175 сыры спордун маастара, 14 норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах, 4 үтүөлээх спорт маастара үүнэн-сайдан тахсыбыттара. Аан дойду, Европа, Союз, Россия үрдүнэн чаҕылхайдык тустан, чөмпүйүөн аатын ылан, учууталларын аатын-суолун чахчы да аатырдыбыттара. Оччолорго саха тустууктарын кыайыылара норуоту күүскэ долгуппута, уһугуннарбыта. Быйыл Коркин төрөөбүтэ 95 сылын Саха сиригэр киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтииллэр. Үбүлүөйдээх тэрээһин иитинэн хас да кинигэ сурулунна, киинэ уһулунна, испиктээкил турда. Ону тэҥэ киин куоракка балаҕан ыйын сэттис-ахсыс күннэригэр 15 төгүлүн Коркин аатынан норуоттар иккардыларынааҕы Гран-при сериялаах көҥүл тустууга турнир ыытыллаары күүстээх бэлэмнэнии бара турар. Бийтэн бу турнирга уопсайа 60 ча уол тустуоҕа. Сүрбэ үс саастарга дылы Россия первенствота кыттар аҕыйах уол тустуохтара Стас Свинобоев тустуоҕа, онно курдук аҕыйах лидер уоттарбыт тустуохтара Так улахан дьон лидердэрэ бары тустуохтара. Настроение еще уоттар барытын бу туохха дьиэлэргэ буола күрэхтиһиэттэн күүскэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бу бэҕэһээ бүгүн аҕыйах уоттабы бу фестиваль, студеннар фестиваллары баран кыттан кэллилэр. Ол Алексей Копылов чемпион буолла, Авелов Саша, Хабаров Никита иккис место буоллулар. Севернобоев Стас үһүс буолла, Терентьев үһүс буолла. Онно Толмачев уонна Никита Сафронов эмиэ үһүс миэстэ ыллылар. Ол курдук ник бары туохтарына төһөн бэлэмнэр онно туохтар баалар ол. Коркин аатынан күрэхтэһиини спортивнай суруналыыс Владислав Коротов өр сыллар устата сырдатан кэллэ. Кини турнир ааттаах суолаһы ыалдьыттарын, бэлиэ хапсыһыыларын көрбүт-истибит, суруйбут, хаартыскаҕа үйэтиппит дьоллоох. Билигин кини саха спордун энциклопедиятын бэлэмнии сылдьар. Сотору кэминэн таһаарар былааннаах. Чопчу бу Дмитрий Петрович турнирыгар аан бастаан 2003 сыллаахха сылдьыбытым. Онтон ыла бу кини турнирын биири да көтүппэккэ хуруйдум, хаарскаҕа түһэрэбин. Хаарскалар үксэ баар бу буолан ааспыт кэмҥэ ыытыллыбыт турниртан. 2003 сыллаахха Чурапчыга ыытыллыбыта, ол кэнниттэн дьэ манна бу куоракка олор историятын быһыытынан көрдөхпүтүнэ бу Нерюнгрига ыыта сылдьыбыттара уонна Якутугаль бирииһигэр диэн бу биир сыл международнай диэн буола сылдьыбыт онтон бүтүн Россиятааҕы онтон эмиэ төттөрү международнай онтон 2000 сылтан ыла бу международный турнир гран-при диэн буолбута. Бу маннатта биһиги дьоммут өҥөлөөхтөр Дмитрий Петрович бастыҥ отто үөрэнээччитэ Роман Михайлович Дмитриев уонна кэлин кэмҥэ бу Россия тустуутун федерациятыгар спортивнай тустуу көҥүл тустуу отделын салайар Петр Юмшанов өҥөлөрө кинилэр бу биһиги ШБСМ-мытын кэлин бу центр спортивной подготовки кыттыһаннар бу улахан турниры тэрийэллэр маны правительство өйөөн уонна биир кэмҥэ бу ФИЛА диэн аан дойдутааҕы тустуу федерациятын гран-при диэн сериятыгар киирэ сылдьыбыта ол аата хаамыы улахан күрэхтэһиилэр улахан рейтиннаах күрэхтэһиилэр ахсааннарыгар киирэ сылдьыбыта онтон хомойуох иһин кэнники бу ити биллэр событиеларынан омуктар да кэлиилэрэ аҕыйаата уонна бу турниры буоллаҕына билигин уже гран-при диэн диэн буолбакка бу Коркин аатынан норуоттары кырынааҕы күрэхтэһии диэн ааттанар. Отол да буоллар. суолтатын сүтэрбэт. Үгүс биллиилээх тустуктар кэллилэр быйыл даҕаны ити 14 дойду бигэргэтэ кэлэрин. Бу «Спорт Якутии» хаһыат ханнык баар улахан күрэхтэһиилэргэ маннык дневниктары таһаарар. Бу миэхэ баар Коркин турнирдарын 2012 сылтан дневниктарын мунньа сылдьабын. Өссө сорохторо бааллар буолуохтаах, ону дьэ хааһыланыахтаахпын эҥин. Бу 12 сылтан хаҕалаан бу турнирдар хаамыылара, ким кыайбыта, ким хайдах киирсибитэ, ханнык ыалдьыттар кэлэ сылдьыбыттара барыта бу дневниктарга баар. Мин кэннибиттэн бу Александр Посельскай үрдээх үчүгэйдик үлэлээн, оҥунама хомойуох иһин бу икки сыллааҕыта «Спорт Якутии» хаһыат таһаарбат буолбуттара. Үбүлээһин суох диэн ситим медиа бөлөх бэйэтин уотугар таһаара сылдьыбыт, оҥунама кэлин таххыбакка. Билигин электроннай буолан хаалбыт оттон хонуннары хитэ тиэрдибэт да курдук уонна биһиги уруккуга үөрэммит дьоннор все-таки маннык кумааҕы бэчээти ордоробут. Бу күннэргэ Коркин итиллээччитэ Петр Калачев «Учууталым илиитэ» диэн кинигэтин сүрэхтээтэ. Манна Петр Николаевич учууталын туһунан ахтыыта, сэдэх хаартыскалар киирдилэр. Бу туһунан эмиэ Улуу Коркин үөрэнээччитэ, Монреаллааҕы Олимпийскай оонньуулар үрүҥ көмүс призера Александр Ивановтуун көрсөн кэпсэттибит. Бу кинигэҕэ буллаҕына Дмитрий Петрович Коркин олоҕо эриэдэхси уонна наар чыпчаалга сылдьыбыт киһи буолбатах. Ханнык баҕарар киһи курдук кини олоҕо ыарахаттардаах, үрдээх улахан ыарахаттары ааспыта. Олоҕор даҕаны оҕо да сылдьан, онтон эдэр да сылдьан, үрдээх ыарахан олоҕуттан суд били сут дьыллары, ыарыылары, иҥиннэри барытын бэйэтин түөһүнэн тэлэн тахсыбыт киһи. Ол, ол курдук оттон кини үлэтигэр эмиэ оннук этэ. Били бары Коркин кыайыыта дии-диибит дии-диилэр бары туох олоҕуҥ туоҕа система диэн бар. Системаҕа кини сөп түбэспэтэх. Кини буоллаҕына бэйэтэ сүрдээх ыраас киһи. Кристально чистый человек аан дойдуга итимин билэрбинэн Коркин эрэ баар. Эптэ. Албынныыр диэни билбэт, ымыалыыр диэни билбэт, албыннаһар диэни билбэт, тоҥхоруҥнуу сылдьар диэни билбэт. Кини чиэһинэйинэн уонна бэйэтин билиитинэн, бэйэтин күүһүгэр эрэ эрэнэ сылдьыбыт киһи. Ону бу 5 сылы быһа ыппыт кинигэни биһиги учууталбыт Дмитрий Петрович кэргэнэ Александра Семеновна оттон олох миигин даҕаны мин кэргэммин даҕаны Варвара Францевнаны ыган түүрэн туран бу хаһан тахсар кинигэний диэн. Эптэ. Ол иһин оттон бастатан туран хаамай ыарахана бу хаччы булуута. Хаччы булуутугар оттон мин үлэлэһэммин хаччытын буллубут. Онтон таһаарыытыгар эмиэ эрэдээктэрдээх. Ол иһин барытын бу хайдах чыыстайына хуруллубутуна ууран биэрдэхпитинэ этэргэ дылы үгүс дьоннор миэхэ ыһырайбар эппиттэрэ. Бу киһи кинигэтэ таҕыстаҕына элбэх киһи инфарктыыр кыахтаах диэн. Онон ол иһин буоллаҕына бу кинигэни биһиги кыратык һымнатан, онтон мантан наһаа улахаттарын кыратык көҕүрэтэн бараммыт бу кинигэни таһаардыбыт. Петр Николаевич Калачев Коркин бастакы үөрэнээччилэриттэн биирдэстэрэ. Ити Вячеслав Карповтаахтыын иннээхтиин бары бииргэ үөрэммиттэр. Альбина Поисеевалыын инниин бары бииргэ үөрэммиттэр. Уоннаттан кини спортсмен быһыытынан ылан көрдөххө, кини спорт маастара уонна Россияҕа кини үһүс миэстэни ылан турар. Чемпионат РСФСР ол үрдээх улахан ситиһии. Оттон бэйэтэ буоллаҕына кини кэнники педагогическай үлэҕэ үлэлээбитэ, кини школа дириэктэринэн, ол кэнниттэн учууталлаан да школа дириэктэринэн даҕаны үлэлээн баран, ол кэнниттэн бу цирковой цирка артыыстара, цирк артыыстара аан бастакы көлүөнэ, бу Кытайга үөрэммит көлүөнэлэрэ, бу Петр Николаевич Коловчев илдьиттии тахсан үөрэттэрбит киһи. Онон үрдээх интириэһинэй уонна бэйэтэ буоллаҕына үрдээх чиэһинэй баҕайы характердаах киһи ол иһин бу манныкка тиийэр. Уоннаттан кини Александра Семеновнаны кытта бииргэ суруйбут кинигэлэрэ буолан бу барыта дьиҥнээх. Тус бэйэбэр биллэн турар Дмитрий Петрович Коркины көрсүбүтүм миэхэ олох олохпор дьолум. Онон буллаҕына мин олохпун кини ыйан кэрдэн кини үлэтин түмүгүнэн бу мин олоҕум бу маннык руслаҕа бардаҕына. Билиҥҥи олохпунан мин киэн туттабын, хомойбоппун. Онон Дмитрий Петрович миигин сөп суолунан ыытан иһэр диэн. Кини бу биһиги аҥаардас тустууктар эрэ буолан тахсыахтаахпыт, биһиги олох олохпутугар бэлэм дьоннор тахсыахтаахпыт. Ол иһин барыбытын үөрэхтии сатаан, ол биһиги талааннарбытын туһаннаран атын куоракка тиийэн үөрэххэ киирэбит. Оһоҕона бу манна университет эрэ бар, университекка чэбэккэлээтэ уончаҕа киириэ. Ол иһин кини Сэбиэскэй Союз үрдүнэн бүтүннүүтүнэн ыытылаҥа биһэр. Инньэ гынан Дмитрий Петрович үөрэппит уолаттарыттан аҕыйах ахсааннаах киһи үөрэҕэ уох хаалбыта. Ол доруобуйаларынан мөлтөөн уонна ол ким поведениета сөп түбэспэккэ иҥнээбэккэ. А так кини үөрэппит оҕолоро бары сфераҕа бүтүннүүтүгэр тыа хаһаайыста буоллун, юридическай да өттүгэр буоллун, МВД да өттүгэр буоллун, педагогическай да өттүнэн бары туһунан медиктэр диэн просто махара курдук кини үөрэппит оҕолоро. Кинигэни таһынан быйыл сайын Коркиҥҥа уонна Монреаллааҕы Олимпийскай оонньуулар чемпионнарыгар анаан Өрөгөй диэн ааттаммыт уус-уран киинэни устан бүтэрдилэр. Саҥа хартыынаҕа Роман Дмитриев, Павел Пинигин уонна Александр Иванов Чурапчытааҕы интернет-оскуолаттан Олимп чыпчаалын дабайыылара ойууланар. Режиссер Михаил Лукачевскай бу киинэтигэр Коркин сирэйин майгынатыыга Саха сиригэр бастакытын Москва специалистэрин көмөлөрүнэн пластическай гримы туһанна. Урут студенты ыртахпына 2006 сыллаахха эттэ сыллаахха ду не Якутия буолбута. Санкт-Петербурга мен студенттер тахпына Роман Михайлович Дмитриев кэлэн кэпсэппиппит, билсибиппит. Ону дьэ мин Санкт-Петербургтан Москваҕа билиэппин төлүүр этэ. Паспирество маны кыракый хостоон. Ол өрөбүллэргэ кэлэммит ол күнү быһа ол Коркун туһунан кэпсэтэбит. Кини манна ол Коркун туһунан киинэ суох нааданы кини эппитэ бастаан. Дьоно гайдык ол материал хомуйбуппут. Онтон манна Корка кэбитин эмиэ биир да чороччу такка чыппыт игин. Онтон ол хыл иһилигэр баран хаалбыта. Өлөн хаалбыта иннигэнэн хадара чабата хаала хаалбыта. Оччолорго туора хинары оҥорон таһаарбыппыт иһин даҕаны билин кэлэн арыйбыппытыгар хадара чабили эдэр эдьэн буолан студент буоламмыт мөкө оҕосто куруйбут эппит онтон билин уже атынык Алексей Амбросьев сценаристаах улахан команда лаах хуруйаммыт бүтэрдэхпит. Наһаа чэ били маннык туох чахаби чисто олоо били маннык зрительскэй киинэ буотах чапмаарым олоо били чисто спортсмен кайра оҕо там эрэйи көрөр, там бардын кыайар, битэгэр чемпион буолар, ин балачып табышны киинэ. Онтон биэн арыча бу туох була. Монреалга лоҕорор, бу сана бу сахалар өрөкөйдөөбүт событияларыгар лоҕорор була. Дьэ, билэн баны бу бу дьоннор историялара бу оҕолор хайдах бу бүтүрүбүс оскуолатыгар кэлэн хайдах үүнэн хайдан туох эрайдары көрсөн бу үрдүк чыпчаалга тиийбиттэрин туһунан киинэ буолар. Онтон Андаҕар диэн Коркин олоҕун көрдөрөр испиктээкили спорт министерствотын сакааһынан режиссер Сергей Потапов Саха театрын сыанатыгар от ыйыгар туруорбута. Испиктээкили Коркин аймахтара, биир дойдулаахтара, көҥүл тустуу сүгүрүйээччилэрэ тоҕо анньан кэлэн долгуйа көрбүттэрэ, үрдүк сыанабылы биэрбиттэрэ. Манна итиэннэ Михаил Лукачевскай саҥа киинэтигэр сүрүн оруолу Коркин уобараһын Саха театрын артыыһа Иннокентий Луковцев итэҕэтиилээхтик арыйда. Бу биһиттэн сахабыт биир чулуу киһитин оонньуурга сүрдээх уустук уустук. Быһыанаҕа да буоллун, киинэҕэ да буоллун. Оннуттан ылынан үлэлээн киирэн барбытым. Оннуттан чуолаан кини алтыспыт дьоннорун, бу саха тустуутун, хайдах бу тэриллибитин, манна улахан өҥөнү оҥорбутуттан биир аҕа аастаах табаарыһым Владислав Петрович Коротовы кытары кэпсэтэммин киниттэн балай да элбэх литератураны кинигэни ыламмын ону аахпытым. Онтон бу бу киниэхэ үөрэммит уолаттарын, бу холобураттан бу билигин даҕаны баар дьоннортон Александр Ивановы кытары чугастык үлэлэспитим. Кэргэнинээн авария Варвара Афанасьевналыын сүрдээх элбэх көмөнү оҥорбуттар итиннэ. Онтон Онтон сыанаҕа тахарга, театрга сыанаҕа тахарга оттон арыйатын, киинэ билин атын уустуктардаах, онтон бэйэтэ туспа атын буоллаа дии үлэтэ. Онтон спектакль оттон премьератын тахсыбыта, буолбута, театр бу 34, 15, 16 күннэригэр буолбута. Онтон бу киинэтэ быйыл сайын уһуллан бүттэ, билин таҥылла сылдьар, онтон хайдах онньооппуттан ону көрөөччү бэйэтэ сыаналыы буллаҕа. Бу Дмитрий Петровичтан үбүлүйдээх биһиттэн үлэбит буоллаҕа дии. Онтон эппиэтинэс ылынаммыт иннин үлэлээппиттэн ментон үөрэбин онтон дьоллоох болунна. Коркин ураты суоллаах-иистээх, уустук дьылҕалаах киһи буолара биллэр. Олох араас ыарахаттарын эҥэринэн тэлэн, ол содулугар ыарахан ыарыыттан 50-чатан эрэ ааһыыта күн сириттэн күрэммитэ. Ол да буоллар Бөтүрүөбүс аата-суола умнуллубат. Үйэтитии үлэтэ тиһигин быспат, сүгүрүйээччи тахсаабат. Айан тобулан таһаарбыт дьарыктыыр ньымата, үөрэтэр маастарыстыбата көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, кыайыыга сирдии, дьоһун тирэх буола туруоҕа.